i dam kim tek hia guai? BZCC pawlpi pan ka khut taklam tawh kong len hi. Kigin ni thungetna ding pen Pa Dam Tuan Thangte inn ah hi ding hi. Ni nga ni-in birthday lungdam kohna pen Upa Cing Go Mangte in om ding hi. Nipi ni hun geelna, US ah Lai Siangtho sangkah Sia Kam Suan Mung in Pasian inn ah thu hong gen ding hi. Worship hong makaih ding pen Lia Kim Nu hi ding a, BZCC Louisville Facebook le Bethel ZCC YouTube pan patna le biakpiaknate ki-en thei hi. Kawlpi Bethel pawlpi ah nasiatakin biakpiaknate kinei ding hi. Kawl hun pen kal nihna hi ding a, Mang hun pen kal thumna hi ding hi. Bethel Zomi Baptist Church of Kalaymyo Facebook panin phatna le biakpiaknate ki-en thei hi. Kalaymyo ZBCM huangah Zomi innpi lem nadingin BZCC pan dollar 2,200 kingah hi. Nungkal in Church Pastor-te pata in ZLCC biakinn kong honna nei hi. Tukal in Church Pastor in Buffalo ah Pasian thugen in pai ding ahih manin ah thungetna pawh ciat ni. Thungetpih ding mimal kim Topa'n thupha pia ta hen. Siapa thapiakna kammal hoih tomno. Limlang tawh kinai semsem leng i hoih lohnate kimu a, Jesu tawh kinai semsem leng ama hoihna kimu semsem hi. Thapiak nopna. Leitungah ni thupi nih nam nih om hi. Tua nite pen i suah ni le i sih ni hi. Tua ahih manin leitung i nuntak sungin Pasian deihna bangin semin mite huhin panpih leng Pasian in eite thupha hong pia ding hi. Tuni-in kong thapiak nop in ah Pasian deihna bangin semkhawmin hanciam ni cih hong gen nuam ing. Tua ahih manin tuni-in BZCC pawlpi ah Pasian min phat khawm dingin kong zawn uh hi. Nipi ni ciang kimu kik ni. Jesu'n hong nusia lo. Khat tang sul bang hei, lungleng khong ngai-in, ka zeitha patpuan bang hong nim hun ciang, Topa'n tha hong guan hi. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le nin phual panin hong domto, a sana lamah hong khahto Jesu, na min